Tusa mula ke bismillah. Tusa suda ke wasalam. Salamat gama parana. Ina bapa, sanak suai, sanak salaki, keserea atau hadir pang buat mulia. Tudatang pang tradisi nyorongta. Nosoda samarea tu bersyukur sangayap lako repan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bau satunas kita mobang ringan tudatang lako katokal muliata. Bau kami bertemung rua ka sarea-rea sia. Kanatang kami ka Kales Desa do, tudatang sanyata diri kami, tusanapak me karua hasil mufakat antara keluarga kami ke keluarga reasia pang katokalta. Yanansi pang reta, sesuai ke hasil mufakat kita pang dalam acara basa putis 2 bulan kalalonan. Peras olat tingi rasate, kusalontak mega pitu, santung sia tupatete. Apa kapangeneng sia, nosoda sopo de kurang, dikensi yarua lebe. Untuk nan, nyabua tudatang rame-ramea, tuseterima kewa ikhlas lako keluarga pang katokalta, ya kenang tujatu sukat atur anak dadi kita. Insya Allah, silaturahim kita sanajan kuat, bau baranak badadi tusapeno umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pang bau duniata. Ajan umpama kakurang, pahamo lu palangan do, mungkin leng ola katantang. Nanmo jaka gunung, lebih kurang sia maaf gama kami, ke tu bersyukur sia terima kami kewa balong yang marata. Sakran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.